Pedangdut Happy Asmara belakangan ini menuai sorotan warganet buntut pernikahan mantan kekasihnya Denny Caknan dengan Bella Bonita. Pedangdut asal Kediri Jawa Timur itu sontak banjir dukungan dari para penggemarnya. Mereka menguatkan Happy Asmara yang dinilai masih memiliki rasa sayang untuk pelantun satru tersebut. Spekulasi netizen tersebut pun seolah dikuatkan ketika Happy Asmara tak mampu lagi menyelesaikan lagu Widodari kala berduet dengan Via Valen. Dalam momen tersebut, Happy Asmara meneteskan air matanya hingga tak sanggup melantunkan lagu itu dengan sempurna. Melihat tangis sahabatnya itu, Via Valen lantas memberikan pelukan sebagai bentuk dukungannya untuk Happy Asmara. Momen tersebut dibagikan oleh salah satu akun di media sosial TikTok. Sontak saja unggahan tersebut dibanjiri oleh komentar warganet. Mereka mewajarkan hal itu karena lagu Widodari memang diciptakan Denny Caknan untuk Happy Asmara.